ima li toj zimi kraja? Baš si poput papagaja, isto pitaš mnoge dane. Kad sam smrznut, kapetane, dosta mi je snježne bajke. A ja sanjam brze sanjke, ej da mi je na njih leći, pa niz brijeko potok teći, dok snijeg bijeli sipi vije. Radije bih onda skije, makar na njih ne znam stati, a i strah me mila mati, o skijanju pojma nemam. Sljedeće ti zime spremam boravak u mome selu, zavoljet ćeš zimu bijelu i sanjkanje s vrha brijega po debelom sloju snijega. Al to ima lošu stranu, saonice kada stanu uzbrdo ih valja vući. Čuj, Ljenčino, bolje muči, čak i djeca sanjke vuku, iako su slabih ruku. A ti, mornar, pa tu kukaš, brate mili, baš se brukaš. Neću više, kapetane. Čim sljedeća zima svane i ovo je sve u bijelo, dolazim u vaše selo, pa što bude? Što će biti? Dobro ćeš se zabaviti, kad ti lake poput ptice niz brijeg jurnu saonice.